Roždestvo Tvoje, Bogorodice, Djevo, radost vozvijesti всej вселенной. Iz Tebe bovosija sonce pravdi, Hristos Bog naš, i razrušiv klятво dade blagoslovenije, i uprazdniv smrt, darova nam život vječni. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vjeki vjekov. Amin. Joakim i Ana ponošenija bezčadstva, i Adam i Eva od tli smetnija slobodistasja prečistaja. Vo svjatjem roždestvje Tvoje, to praznuju ti ljudije Tvoji, vinji pregrešeni, izbavšeся, njegda svatiti, neplodi raždajet Bogorodicu i pitateljnicu žizni našeja.